Saygılı seyircilär, zaman hayır olsun. Büük sevinmeliklän büün herkezinizi karşılêêrım "Onnar bizä örnek" programasında. Hem isteerim sölemää, ani biz büün bulunêrız Valkaneş kasabasında. İnanılmaz bir ayledäyiz. Bir insan, angısı, bilmeerim, bana kalsa, en büük, en yaşlı büün bütün Gagauziyada. Büün nışannêêr kendi 105-inci yıl dönümünü. Domnika Petrovna Rotar. 105 yılın süresindä acaba neleri geçirmiş bu insan? Acaba kaç padişah görmüş? Acaba kaç cenk, acaba kaç bela? Hem ne kadar sevinmelik 105 yılın süresindä bu insan geçirmiş. Şindi savaşacez lafetmää Domnika Petrovnaylan. Elbetki, biraz saalık tarafından var zorluklar, ama bän sanêrım, ani o da büün bizim gibi seviner, ani etişti bu yıllara, hem nesoy etişti, annadacek büün bizä. Domnika Petrovna, ne yapêrsınız? Nicä duyêrsınız kendinizi? Ne yapayım? Yaşamaa savaşêrım. 105 yaşındaysınız, büün tamannêêrsınız 105 yaşını. Da. Büün sizin день рождениянız, duuma gününüz büün, ölä mi? Да. Да. Да, очень хорошо. Засмеялась. Ne duyêrsınız büün acaba? Nesoy etiştiniz büünkü günä? Yaşamanız nesoy geçti? Zorca. Zorca dediynän, Domnika Petrovna o kadar derin soluunu çekti, ani sansın bir asirlik yaşamasını aklısına getirdi. Duuması hederlez ayın 20-sindä 1920-nci yılda. Gagauz halkının en zor vakıtlarının martoru olmuş. Cenk, aaçlık, Moldaviya Sovet Soţialist Respublikanın kurulması hem daalması, kolhozların kurulması hem daalması, hem halkımızın çok taa önemli olaylarını görmüş. 46-yı aklınızda tutêrsınız mı? Eni tutêrım, eni. Вот annat. 46-yı Allah göstermesin. Edi candık 46-da. Oh, adamım duraydı burada. O yaşamacıydı. O kınam sıktı biraz. Bitti. Oy. Kendi mamam. Bän orada geçirdim aaçlıı. Mami sordu, demeerlär mi git mamuna, git kakuna kıza. Demeerlär, mama, demeerlär. Gelirdim sobraniyadan, gidärdim mamuya, imişlär, ne imişlär. Bana da brakmışlar. Geçirdim de, demeerlär. Neredä işlediniz? Kırda. Kırda işledik. Açan başladıydılar para vermää. Kaynatam da, kayınam da, kerasam da. Çocuklar da angısı büüyecek. Hepsi kolhoza. İşinä görä ödeyän dä olacek, därdi. Kaynata toplardı bir paralı paracık. Neredä ruble, neredä beşlik, neredä. Sobraniyaya gidärdik. Birär rublecik verirdi. Därdim, bu paracıı koymayacam sobraniyaya da. Alacam bir konvert Rusiyaya yollamaa. Konvert Domnika Petrovnaya lääzımmış kocasına kiyat yollamaa deyni, angısı cenktän sora Rusiyadakı Starokuznetsk kasabasına kaldırılmış. 5 yıl eni gelinkana Domnika Petrovna kaynana, kaynataylan yaşamış. Bir pazar günü sobraniyadaydık. Bir ţentrada. Biz sobraniyada. İnsannar da klisedän çıkmışlar mı, nasıl çıkmışlar ölä. Ya yaamur, yıldırım urdu kliseyi. Onun sorununu hepsi biler, yıldırım urdu kliseyi. Açan sıra geldi bana Rusiyaya gitmää, bendä metrika yok. Açan okutmaa götürmüşüm o zaman Kolada, Kolaç, hepsinin metrikalarını götürmüşlär. Açan sıra geldi metrikalarıma, benim metrikam yok. Sora açan adamım oyandı, çaarêr beni orayı. Kilsä bilmeerim, su istemää bilmeerim. Gittik orayı üç karı. Kaynatam koydu bizi üç karı İtalikaya. Götürdü burada stanţiyaya. Vokzala, söleyin, poezdi beklemää. Yok, metrika уже aldıydılar. Açan burada stanţiyada bu gorodu bulmadılar, yok. Aalêêrız, yok. Oradan, bu vokzaldan deerlär, gidin Graçın garasına. Açan gideriz, orada bir adam, ne, çoban mıydı, çırak mıydı? Gel, kızım, gel. Ne isteersin? De, isteerim Rusiyaya gitmää, isteeriz üç karı. Da benim metrikam yok. Davay, bän sana, var mı pasportun? Nesten? Bumaga. Kiyadın. Kiyadın, aha. Var mı kiyadın? Var. Kiyat var, ani oradan yollayım. Ey, kızım, gençsin da. Yapacam sana bir diagnoz da, dedi da. Anacam beni. Koymuş büük. 3 yaş mı, 4 mü? Bana verdi metrika. Seviniş verdi. Gittik. Gittik o yana. Город Сталинский, Старый Кузнеца. Если Старый Кузнец sölemeyecän, o gorodu bulamayacan. Gittik o karılarlan oraya. Gittik dä buluştuk adamımnan, kimin evlenmiştilär, kimin. Benim adamım, adım iti. Sölä, yardım et sän bana, Miti. Ne yapardı o zaman orada Rusiyada? Onnarı aldılar düzmää, ani cenk olmuş orada büük, da düzmää. Cenktän sora? Da. Aha, sayılı. Miti biraz moldovanca bilirdi, biraz da rusça kaptıydı. Dildi, bir грамотный ama vardı. Сообразительный. Yaşadık orada. Miti durdu orada bensiz 5 yıl. Bän dä durdum burada kaynalarda 5 yıl. Sora gideyim oraya. Sora Miti durêr taa 5 yıl benimnän orada. Sora onun oldu 10 yılı orada, benim dä 5. Da geldik. Orada ne yaptık? Oh. Üürendirdilär beni rusça lafetmää. Orada vardı kızlar, karılar, adamnar. Üüredilär beni rusça mı lafedeyim, gagauzça mı. Angı lafı ani lääzımdı tutmaa, onu aklımda tutardım. Geldiynän Mitiyä sölärdim. Onnar başka işlerdä deerlär. Biz погрузка, выгрузка. Domnika Petrovna da, kocası da Valkaneşin anılmış aylelerin evlatları. Çalışkannık kalitelerini yabancılıkta da göstermişlär. Açan oldu uşaamız, aldık bir maşinka dikmää. Yanaşık kvartirada, obşçejitiyedä yaşadık. 8 gün obşçejitiyedä yaşadık. Verdi, yaptı adam bana выкройка. Çekettim dikmää don. Кройка çıkardı, keseyim don, maşinkada dikeyim. Sora üüretti dikmää jükit. Surtuk devletä. Çıkaracan кройка, dikecän. Onu da yaptık. Bän kullanayım. Miti dä kocamnan çevireyim maşinkayı. Gittik şindi satmaa, o şubayı bitirdik. Yaka da koyduk, hepsini koyduk. Bir genç herif geldi. Ey, Miti orada beli yanını giydi, baktı, yakayı kaldırdı. Açan yaptı tölä enneri. Enneri arkasından koptu. Bir dä kişi geçmişim sora. Gideriz evä. Geçeriz onu istedik ennerinä. Başka çocuk çıktı, o aldı. Yaptık para sora te ondan biz. Sora bitti, koydular osmotriçik. Poezd geldi. Tekerleklerä urmaa, angısı негодный zavoda girer, angısı годный zavoda girecek, angısı негодный, orada beyaz yazı, goroda girmeyecek. Погрузка, выгрузка, ükletmää hem indirmää. Te bölä yaptık. Da ne kadar geldik biz. Kaçıncı yıldı bu? Hem çok para topladık gelmää. 52, 50. 20 000 rubla. Yaptık çok para. 10 000 miti koyduydu. Knijkaya? Evdä kabletmää. 10 000 dä aldık yanımıza. Ev yaptınız burada geldiynän biri mi? Ha? Biri geldiynän geeri ev mi yaptınız? Ne soy? Da, da. Evä geldik. Kaynanamnara gittik. Nereyi gelecez? Kaynanamnara gittik. Burada srazu verdilär plan. Plan verdilär. Çekettik ev yapmaa. 40 kişiyä dä çamura gelilär. Te bu kapı üstü çamur yoktu. Boş erdä. Yapêrız, yapêrız. Ya, yapêrız ev uje. Hepsi ucuzluk, 30 rubla bir, 30 rubla bir kub aaç. Para da azdı, ama material boldu. Yaptık evi. Oldu. Buraya geldilär. Oldu ikizlerim. Aar güüdäylänim çamur yapêrız. Uşak vakıt geldi olmaa, burada uje, burada. Haber geler bitti. İlkin olêr uşak. Sonya, Sonya. Kız. Kızçaaz. Deerim, taa bir var te bu tarafta. Deerim, taa bir var. Deerlär işte. Karı bileyni taa bir. Vraçlar söledi, te neredä bir kafa, te neredä dä bir kafa. Açan olêr çocuk da, miti evä işittiynän, uje kazêr temel. Yapacek. Ev mi? Evi büüldecek zerä. A, evi diil. Fundament yapêr, başka evi büültmää. Uje işte büük yapacek. Çocuk da var ama. Neredä işlediniz sora mı? Biri geldiynän. Kırda? Başladık kolhoz, uje kolhozdu. Kolhoz olduydu. Uje kolhoza gidärdik, dediim, kaynata toplardı bir paralıyı para. Sobraniyayı çekettiynän 1 rublecik verirdi. Derdim, versä dä alayım konvert dä yollayım kiyat. Uşakları ne soy büüttünüz? Uşaklar. Uje buradaydık. Buradaydık. Sadaya götürdü. Sadiklän. Kako, sadiktä işlärdi. Srazu aldı. İkisini dä. Sonyayı da. İlişka çocuk, İlişkaydı. Rotar aylesi dört uşak dünneyä getirmiş, herbirini ayaa kaldırmış, büütmüş. Büün Domnika Petrovnanın yanında gelinneri yaşêêr, kızı hem güveysi dä her gün yanında. Siz bu aylenin güvesiysiniz, dooru mu? Da. Açan geldiniz ilk sıra kaynana, nesoy karşıladı sizi? Kaynana karşıladı beni islää. Söledi, nicä onun kızı, nasıl var, nasıl bän baktı, dedi. Yaşayın bir erdä, biri-birlerinizi sayın. И уважать edin, и bakın, ani olmasın çekiş, olsun annaşmak. Siz burada ev içindä mi yaşadınız, osa vardı kendi eviniz mi? Gelini aldınız, getirdiniz, götürdünüz kendi evinizä? Gelini aldım kendi evimä. Aha. Da. Yaşêêrız da burada diil uzak. Olsun bir 400-500 metra aralığı. Aha. Gelin bizim maaldän. A, siz bilä büüdünüz. Da. Nesoy bir kaynanaydı? Takazalardı mı, yardım edärdi mi? Nesoydu bir? Kaynana takazalamardı, ama hep açan lääzımdı bişey annamaa, o bizä annadardı. Nicä o düşüner, если var nesä problema, nicä dooru oncasına, da sora biz sölärdik da, sora ortalık bişey bilä nesä çıkardık, bilärdik ne yapmaa. O, söleyecäm, ani neysä, akıllı insan, taa çok bizdän, taa çok görmüş, zorluk yaşamasında çekmiş. Kaldırılmalardan. И что интересно, onnar açan gittilär Rossiya, они даже там сумели ölä zor yaşamakta больше, taa çok kazanmaa, чем kim ani vardı orada yanaşık. O çeketmiş dikmää, satmaa. Bu neysä, Bay Miti kocası, o da tam, ne sayılan, onun elindän geler türlü işlär, burada da yapardı bu. И onnardan hep bu ruslar, kim ani orada, alardılar ödünç para. Но er ay onnar çevirärdilär parayı geeri. Yani onnar всё время были paracı. Her zaman paracıydılar. Yaşamak bir türlü, hem onnara, hem bunnara. Но даже orada onnar gösterdilär kendini. Da, ani onnar bilirlär kullanmaa parayı, hem dä yaşamaya, neredä dä olsa, onnar bulurlar yaşamanın ucunu. Sölediniz, ani yakın yaşarmışınız, uşakları bakmaa, ayaa kaldırmaa babu yardım etti mi? Domnika Petrovna yardım etti mi? Yardım etti. Gelärdi, bakardı. Neysä, para kazanardık, a uşaklar kalardılar, kimsä gecä gelärdi, ili neysä, o onnarı bakardı. Kuşları aulda neysä üüredärdi bizi nicä koymaa patlıcan salata, ne büütmää. Nu, çok yardım oldu bizä, her tarafından. Büün sizin inanacağınız geler mi, ani kaynananız 105 yaşını tamannadı? Sizin bakışınıza görä, bu ayledän çekilmä bir damar mı? Osa ne bu? 105 yaş, inanılmaz. Bencilän nicä bän onu bileyim, var nicä söleyecäm gagauzça, ani bilä olmaa, herbir insan bilä olamayacek. O avşamüstü saat 5-tän sora iki dişlän dä başka imeer. A biz, verdilär bizä, neysä, avşamüstü islää imää, içmää, даже если imeeriz, o gün iiyiz dä isteersä, onda ölä, ani всё, o söledi, kendi yapmayacek. O çok işlär, sucuk imeer, başka iş imeer, mayonez imeer, o imää ayırı. Hem dä neysä biraz içer, но совсем az, если o lääzım. Nu, bir yudum dattırsın. Bir yudum anca dattırsın. Bakı çekişmemää, hem dä onda ölä, ani neysä, insan anca başka sölesin, neysä, o tutêr kendini, ona sölemeyecek karşı laf, kendi kendinä Allahtan söleer, ani Allah prost et onu, ver bana akıl, telä. Bakı ortalık etmää, hem dä beki öbür insan var, beki duumadan fena, ili büün kalktı başka bacandan, a onu prost edeyim. Da kendi kendini istedi da onuştan yok onda ölä kafasında olmêêr разница, бурное проявление, da. Diil agresiv, diil agresiv, и более bakı olmaa в нормальном состоянии. Не даёт волю эмоциям. Büün duuma gününü nışannêêr. Da. Siz ne isteersiniz ona acaba sölemää? Ne isteerim sölemää? Ani первое, ilk olsun mir bizdä burada Moldovada, Gagauziyada и во всём мире. И hepsi olmasın болезни, olmasın hastalıklar, mama olsun saalık, и ayakta olsun, и в здравом уме. Domnika Petrovnanın büük aylesi var. Dört uşaa, sekiz torunu hem 11 torun uşaklarında. Mariya Dmitrievna, inanacağınız geler mi, ani ananız büün 105 yaşını kutlêêr? İnanêrım. İnanêrım. Ani hepsi vnuklar gelerlär, dolaşêrlar, hepsi islää. И biz dä yaşêêrız onunnan bu günneri. Bakêrız, ani hepsi islää olsun. Ani ne saydı, sabaalän idi mi, üülendä idi mi, gelin işleer sadiktä. O da sabaalän koyêr ne say imää her zaman. Sora bän geleyim. И te bölä te bakêrız mamuyu. Gençliktä nesoy bir insandı? Şendi mi, işçiydi mi, çalışkandı mı, takazalardı mı sizi, uşakları? Gençliktä pek, taa çok o bakardı iş yapmaa. Biz, kimsä bizi kaldırardı, hadi kalkın, o işä yardım edin, ne isteer, ay biz, ne dä, kızlar, beenärdik yatmaa, sora kalkardık, alardık, süpürärdik, toplardık içerileri biz. Mamu imää yapardı. Açan işä gidärdi, biz hazırlardık imää. Mamu geldiynän dinnensin, a to yoruldu. İ te bölä yaşadık. Bobanız kaç yaşına kadar yaşadı? Bobamız 80-ä yakın yaşadı da. O da işçiydi pek. Herbir iş. Aulda vardı, üzüm dä, emiş dä, patlıcan da, lana da, herbir şey büüdärdilär. Pek isläädi, bakardılar, doyurmaa bizi, kalmayalım aaç. Dooru mu bän annadım, siz ayledä dört, üç kızsınız, bir dä çocuk. Da, da. Bir dä çocuk. Kızlar ananın yanında herzaman, da, ana yardım ettik. Üüreder herzaman kızları yola koymaa, hem dä işlemää. Çünkü kızlar giderlär, uçêrlar, giderlär evdän, kalêr çocuklar. En önemli nasaatları ya da neyä üüretti ananız sizi? Mamu dokuyardı düzen. Nu, düzen, bilirsiniz, pala dokuyardı hepsini. Nu, palalar verdilär bizlerä, biz onnarı kullanmêêrız. Dorojka diktilär. Örärdi mamu. Kalkardı, erken örärdi, ne saydı, brakardı, kalkardı dışarda kuşları doyurmaa, o yan, bu yan işä gitmää. Pek işçiydi. A biz şindi diil sölä işçi, nicä mamu. Onuştan da birazcık gözleri pek ölä islää görmeer. Pek işçiydilär. Papa da, nu, biz dä yardım edärdik. Ne isteersiniz büün sölemää ananıza? Nu, isteerim sölemää, ani olsun ayakta, hem dä olsun в здравом уме. Nasıl olsun, hepsi islää olsun. Vnuklar поздравлять etsinnär, onnar te Alöna, Denis. İ büün taa поздравлять edeceklär başkası da. Neçin ani hepsicii gittilär kazanmaa para. Te bölä te. Gezdirer ananız kendinizi? Da, da, dışarı çıkêr, orada oturêr güneşä karşı sundurmada. İslää. O kadar adam, şükür Allaha bin kerä. Nicä düşünersiniz, kısmetli bir yaşamak mı yaşadı? Da. Bän deerim, ani kısmetli. Da. Geleriz, dolaşêrız, herzaman sorêrız, ne yapêr. Sevineriz, ani ayakta. Te bölä. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä isteerim aklınıza getirmää, gördünüz, ani Dominika Petrovnada var biraz, bän nışannadım programanın çeketmesindä, ani var biraz saalıklan problemaları, ama genä dä bakmayarak buna, dönärseydik geeri dä geçirärseydik fikirimizdän 105 yılın süresindä o olayları, angılarını kendi omuzlarında, kendi canında, kendi kalbindän geçirmiş bir insan, inanılmaz bir iş. Bän isteerim bu ekrannardan dilemää Gagauziyanın hepsini yaşayannarına, ani ko herbirinä Allah saalık versin bu yaşa etişmää. Elbetki, annêêrız, ani herkez etişämeyecek bu yaşa. Etişerlär sade en kaavileri mi, bekim, güveleri söledi, ani herzaman laf karşı sölämeyecek, herzaman vakıda brakacek, vakıt hepsini koysun erleri erinä. Bekim bu dayanmak yardım eder insannara etişmää bu yaşa. Ama taa bir kerä tekrarlêêrım, ani inanılmaz. Dileriz, elbetki, Dominika Petrovnaya büün saalık. Ayakta olsun, gezdirsin kendisini hem olsun bizimnän birliktä. Sizä dä, saygılı dostlar, deerim saa olun, ani büün bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan.